Asiantaeth Digidol Dechnegol yw IARD, sy'n arbenigo mewn gwasanaethau marchnata a gwasanaethau marchnata technegol. Mae ei cleientiaid yn cynnwys Centrica, Banc Sainsbury's a llu o gwmnïau amlwg eraill. Mewn diwydiant sy'n symud yn gyflym, allan nhw ddim fforddio aros yn llonydd. Maen nhw'n chwilio o hyd am ffyrdd o arloesi a newid, mwyn aros ar flaen y gad o ran gwasanaethau data a marchnata. Gyda chymorth Prifysgol Met Caerdydd, penderfynodd IARD ymgymryd â phartneriaeth trosglwyddo gwybodaeth gydag un o'r raddedigion diweddar y Brifysgol. Roedd y bartneriaeth yn ddewis perffaith i'r cwmni, gan ei bod yn gobeithio datblygu cynnyrch cymhleth, a allai fod yn risg i ddatblygu ar ei pen ei hunain. Roedd cael cymorth y staff academaidd a'r cyllid y tu ôl i'r bartneriaeth yn lleihau'r risg honno. I IARD, roedd y bartneriaeth yn ateb perffaith ar gyfer datblygu cynnyrch arloesol newydd. Ar ôl graddio o Brifysgol Met Caerdydd yn ddiweddar, cafodd Max ei ddewis i fod yn gyswllt i'r busnes ar y prosiect. Roedd ei set o sgiliau technegol yn ei wneud yn ymgeisydd perffaith. Drwy ei waith a chymorth academaidd Prifysgol Met Caerdydd, llwyddodd IARD i ddatblygu cynnyrch yn seiliedig ar fodel priodoli rhagfynegol. Yn y bôn, ystyr hynny yw sgorio tueddiadau cwsmeriaid sy'n dod i wefan benodol, mwyn deall pa mor debygol maen nhw o brynu cynnyrch gan un o gleientiaid IARD. O safbwynt academaidd, mae gallu datrys problemau a dod o hyd i atebion i'w defnyddio yn y byd go iawn yn amhrisiadwy. Mae'n golygu bod y cwmni yn flaenllawn y farchnad, ac mae'n cynnig gwybodaeth ac ymchwil newydd sydd o fydd i'r busnes ac i'r academyddion sy'n rhan o'r gwaith. Erbyn hyn, mae'r cynnyrch wedi roi ar waith yn llwyddiannus gyda chwsmeriaid IARD, ac maen nhw'n gweld gwerth uniongyrchol gwaith. Os ydych chi'n gobeithio arloesi mewn busnes, un o'r ffyrdd gorau o wneud hynny yw cydweithio gyda Phrifysgol Met Caerdydd.